Hamjakma tei khulumma yaphar chini yo sobhani sobhapati. Chini phaikha chini EM sir, sir Rabindra Debbarma, tei chini block committee president tongo. Sir. O joto bisini no kangsa kangni khe mathung ward, mane ward wise, ward o khoroknwi khe puila mung dakhokjaknai. Omoni pore chwng je oro phai manjak phainai, je list tongnai bono yapharnai. Sachwngni wngkha tei kaisa jaga panda tongo. Tini jora. Chini EM sir ni bini je hani wngkha bai chwng tini oro kisa ri rok baglai. ADC ভিলেজের অন্তর্গত যে আমরা কয়েকটা ওয়ার্ডের এখানে সবাই উপস্থিত যারা আছেন, আমাদের মাঝে আজকে এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের এই এলাকার আমাদের স্যার শ্রী রবীন্দ্র দেববর্মা এবং Madam Sibanjali Debbarma, tei chini block ni, tei onchol ni joto. Kuthum Munda, Raimoni Ura, Rani. Saka. Saka. Sinibala. Onolokhi. Toto. সবাই হাততালি দাও। জোরে, জোরে। O, tini chwng Sunaram bisio bwskangni puja, Durga puja no chwng naharwi chini Sunaram Village Committee ni bisingo kwlaijak. Oro o jara ri tagwi manya, kisa rang puisa bo komjak. Borok jemon Debbarma rokno chini Tiprasa rokno hwnkhe chwng riginai. Hwnkhe oro kwbangma Hindustani tongo. Gatwal tongo, Munda tongo, Sobor tongo. Tai kwbangma bongni bo haino Hindustani bisingo. Borokni bisingo sari tai riginai chwng oro bakha. Chwngno bubagra sao je borok rok obab, je borok paimanya, je borok ri tangnani khwtwng paimanya, borokno khwtwng rok rwdi hinwi chwng thanai phuru bo haino o bisio prai 450 jona chini bwrwi rokno chwng khwtwng bakha. Thanai kwchangmani jora bo hai kheno chwng komol rok bagwi tongo. Omo wngkha chini kaisa samajik chini daibodho tongo chini. O jaga chwng rajniti no torjakya wi chwng dopha no torjago. Chwng dophani samung khaina jokhon thangwi chwng swmai tangjak. Ang oro elakani EM hisabe, elakani MDC hisabe ani je betonni hoite ang ja manmani, phanni hoite khai ang ri rikha, sema bo rikha. Kwbangma nini Christian rokno, Hindu rokno, ba chini band party tangna tang rokno, kirton rokno, omo hai khe chubama hai tini chwng protek bisiono oro je prai 22 ta bisi je tongmani 22 ta bisiono omo hai khe chwng rijagwi tongo, omo hai khe chwng ri thanai, puja naigano joto bisiono chwng ribainai. Khorok bwswk borokno rijak sir? Tini oro sari rijak kha 100 ta. Hingkai wngkha rikha prai 90 ta rignai. Hingkai abo jara jodi kulukya hingkai chwng poroborti somoi chwng taisa bono tubui riphainai. Mo bo bisi o kaisa? Mo khai Sunaram bisi, Hejamara RD block. Hingkai sub zonal hingkai Hejamara. Hambai.